Hello, hello bakunzi ba Jesse TV, ndoge kora musa, nizere ko mumeze neza, nizere ko muguwe neza. Kuri micro ni Aime Trésor. Uno munsi rero inje kubaza ikibazo kimwe conyene, ngandi kumwe no mufrere ngaha. Imbere yuko maza kumubaza, mbaza kumuheza kwanza, banza babwira iki akazina kiwiwe kugira ngo cangira iki ndamubaza. Twa dushaka kutubwira akazina kiwawe. Ah, jewe nitwa Jean Claude. Jean Claude. Minani. Hama Jean Claude, je nashaka ndakubaza ikibazo kimwe kivuga uku: ni ikihe abantu tutahurijeko? Ah, ah. Ico abantu tudahurijeko? Ikintu abantu tudahurijeko. Shaoya. Shobora kubimenya. Ah, sawa, nakunda ikibazo kiramunaniye. Biragoye. Ne vyo vy'abantu usanga tudahurijeko biba ari vyinshi, mugabo kugira uvuge kimwe gusa. Ni kimwe conyene abantu tutahurije, kuko wewe nyimba tutahurije kuri iki, urashobora kugihurije ko n'ubundi. Ico kibazo si icanje. Kirananiye. Abakozi ba Just bumvise ko byagize iki byase. Kutumvikana. Abantu muritera agateka. Je nari nzi ko kutumvikana ariko gutuma abantu tudahuriza ku ngingo runaka.